Yekhunjuliwe ungakuphi sawubona. Ngiyatsemba uyalikhumbula livi lelithi kwangatsi ngabe bahlakaniphile bazindle ngesephetho sabo. Ngifuna kusho njalo lamhla ngitsi yephetha kahle. Loku ngikususela encwadzini yaGenesis sahluko 6 ngendzaba yaNowa. Mawufundza kulesahluko saka-6 litsi kodvwa Nowa watfola umusa kuvesi 8 watfola umusa kuSimakadze 9 bese utsi nangu umlandvo ngaNowa Nowa abelungile amsulwa etitukulwaneni takhe esitukulwaneni sakhe ahamba naNkulunkulu Nowa wangena nemadvodzana akhe, wakha umkhumbi wamlalela Nkulunkulu. Mawuchubeka netahluko letilandzelako, wangena nemadvodzana akhe emkhunjini. Nowa wababusisa bantfwana bakhe. Nkulunkulu wabusisa Nowa. Mawufundza sahluko 9, Nkulunkulu ubusisa Nowa nemadvodzana akhe. Leso sibusiso ngiso lesavikela loHhamu lokunguye lebekumele atfwale lesicalekiso. E, litsi Hhamu bekunguyise waKhenani. Ngoba umuntfu masabusisiwe kute longagucula sibusiso saNkulunkulu. Ngiko-ke Nowa Watsi masekadzakiwe lapha, mawufundza lo, lo verse 20 kusahluko 9. Nowa, lo locale kahle, wakha umkhumbi, wabusiswa nemadvodzana akhe, wasindzisa umndeni wakhe. Kepha watsi emva kwekunatsa, wadzimate walala ngcunu ethendeni lakhe. Hhamu Nangu abona bungcunu beyise, wahamba wayawutjela bomnakabo, wahlekisa ngebungcunu beyise. Nangu-ke Nowa sewucalile kwephetsa kabuhlungwana, uyanatsa kwekucala, kwesibili uphetsa ngesecalekiso. Ushiya umhlaba neludwishi lwesicalekiso esitukulwaneni sakhe. Awumuve kulo verse 25 Genesis 9 wathi akacalekiswe Khenani abe sigcili setigcili kubomnakabo. Uyava lokugcizelela. Verse 26 waphindze futhi wathi akadvunyiswe Simakadze iNkhosi Nkulunkulu waShem Khenani akabe sigcili saShemu. Uyaphindza kuvesi 27, Shangatsi Nkulunkulu angamandzisa Jafethi, ahlale emathendeni aShemu, Khenani abe sigcili saJafethi. Nowa, nkosi yami, ucale kahle, akhuluma kahle nemndeni wakhe, asingeneni emkhunjini sitewuphepha. Kepha Nowa uvala wephetsa kabuhlungu ngoba verse 28 sewusitshela ngesephetfo saNowa na verse 29 kulosahluko 9 utsi verse 29 wafa aseneminyaka lengu-950 ngingengeta wafa anatsile Wafa emva kokuba sekanatsile, wafa emva kokuba sekacalekisile, wacalekisa umtukulu wakhe. Cala kahle sihlobo sami futsi ucaphele kutsi wephetsa kahle. Kungabe lusuku lucale kahle, wephetse kahle. Kungabe yinkonzo, kungabe ngumsebenti, Cala kahle wephetse kahle. Ngatsi ungashiya lokuhle lusuku ngelusuku nasekufeni ufane ushiye sibusiso ungashiyi situkulwane sakho nesicalekiso. Amen.